Jeanette Winia, der wienen kânsen. Ja, we hienen seker kânsen. Nou, fan tefoaren hienen we natuerlik net ferwachte dat we sa, nou ja, sy wie natuerlik de favoryt en we gongen der gewoan yn fan, nou, lekker keatse en we sjogge hoe fier it komt. Nou, en nou, persoanlik bin ik wol hiel tefreden hoe't we hjir keatst ha hjoed. Ja, tefreden, mar krekt net dat pryske, hè? Nee. Nou ja, we seagen natuerlik it lot en we hienen natuerlik wol in bytsje ynskatten, mar nou, we hienen op sich wol kânsen, ja. Ast dan de earste omloop sjochst, dêr wie it eigentlik dramatysk. Ja, de earste omloop wie echt bagger. Nou, ik tocht ek, as we nou earste omloop, no, as we sa keatse as de earste omloop, dan binne we 5-0 binne we der al. Hè. Mar ik fûn dat we it hiel goed op ha pakt en ja, jammer. Wannear krijst yn de partij it idee fan, hey, it kin ek wol? Nou, sowieso oan it begjin. We stienen natuerlik 2-0 foar en dan tink je, nou pakke we it troch. Nou, hienen we in pear foutsjes en nou, toen op 5 om 2, dy bal, dy hiele lytse keats dy't we dan noch pakten, tocht ik, nou, miskien kinne we it no toch noch omdraaie. Mar krekt net. Krekt net. En dan dochs ek noch wol balen, toch? Ja, tuerlik baal ik, mar ja, we binne net kansloos ôfgongen, dus ja, dan is it altyd wat minder.